ground not khen pheiram chan lai ni buka under 16 league taken cover velenga to winning khel te hi CC Academy le Pangbalkawn tenia apol te hi Pangbalkawn in le pang hi CC Academy teni kan chin kan cover lok nge to thleng chu man kherlo mai the ni sisilamin ngar viewa togan playmaker Joela number 8 jersey number 8 kunia chuanin lute po hi playmaker jingmi ni thoni player te hing hi Shakim Shilo tlat maya list kan nei lo wangin Joelans try hal ni shot first goal kan mudir maya Joelans shota second ball angaman lo khunga ni ground anal de leka tin ball anal boka keeper tan advantage disadvantage de utlat maya Sisian defender tuna palian ko Joseph awang extra chin pa sikul kalpui chin kha am platin ria luten anda chok mala Jelatan daluta Pangbalkawn lamen nor vele thunge Sisian chang chunjong vele zela ngama hi rian chan chu kalau mu ve zo to bangin ground lambanga luten run recover Joela luten run recover velya captain foreign tlanglama drop lot zeu luten avak khoi khal man tlat mai gol kan hule ni Pangbalkawn te an la tang na tok lo ni hriata tang tak sela tuna hianin lati the thei ni City Line CC lampang te in organized tha academy ania khela poshiet kop maya
ball passing receiving first touch in kima academical na hi chon lo hria deuh hleka chuti rolin an khel puite po hi zam chuang lo tu siama siama po ko zhre chu vele che nikum lo Pangbalkawn under 14 Kosip district Iowa best of the rest team khan in an kalzi nga khana telwang khan captain in ball run sem traviawa Gaman nam dalu ta oh what the fa Luten ngama Pangbalkawn lamin chong vele thunge I'm pass hello sisi lamin run attack vele don Joel trying penetration pass kan mua Joel bok in vala leni Lutea Joel Lutea keeper in hold thariu khachu tin kan thria tur chu hei an first match veve ni atun lika season tlon khel turani wangin an match masabar le alai hol te chu danglam chhole tonga an khel rei huna pe chuanin confuse wal sotin kan ria hei Pangbalkawn lampang te po la ko voi khan muna nia ball trap and out and we thot la mai pavilion la pre pavilion a hen la pa den thu nu la nyang thom na khop ma lan follow ni player te ka cha do chu tuna under 16 player nia run thang lian zelanga senior player puitling te pon la ron nianga player tha tak tur te ponam dona khelmol chunga nong chang hi poimo ni changda win in khelna jong khel tur ni ma se trul lo wa thin rim vel vak ang chi hi ti lo tur ni tun la hian in puitling khela hian in kan munem ko me ti tiang trul lo deu thin rim hi chu trul lo deu kat muna nia tin a en tu tele official te tan po nga chu an ngei om du ni ha zir chhuwa mi lo tur ani tang deuh sin thin rim mi lun khel thei ni
khel mol chung le pona nung chang apoi mo to tun lai chuanin thiam na ringot ba ka khanin khami thalo tan chuanin kal thui zel na tur hi ngai tuam deuh hlek thin ani tunin khela chuan ka tia nung chang moi lo kha kan lam hu hri lawa ye kha second ball am le thlat under 16 league ai jun nung chang moi ta ka in khel vek tur hianin kam bei sei ni a chan chu an ma hun a hril ve tlat chuan doi deuhin in khel tur tin am pon chong lo hriam hrai khanin thin rim deuh mel in khel thei a ka soi thui lutuk tama mani e Pangbalkawn lamin chan san nei ve trip eo varon recover thave defender chu zela lute a jo le lute te hi playmaker deuh le ngai khong kho dan cha thiam chuan an ti mati chak lo ve the ni amaro chu Pangbalkawn lapang hianin an la hravak lo mai the mak tur chin khu so ma po konfi khop mai am player a keeper hi masa liam ani awang kha ni mo chen kha khai lak ve toin ka ria heron kir vele the ma se so na le tlat me na sa khaim ni o running chua ka khel chu vele the lawe ngama siamatan lai te deuh hlek ani run change lia mai ngama sa ta deuh ni e Pangbalkawn labai na run tileta si lamin chang vele thung varon la chuk the lute sen sa lai te deuh mo sepan malama kapten pep hing hala kapten ni ron chen sa halai ar ta deuh mo
tia dang lo tlat zela pedrong khop mai score lawa chess ball in la thakha baya anjal tron change le ni ngaman daluda tiktalo dewa Pangbalkawn counter chance ania ma pass wal le deutlat mai headback thaltuk soman captain rom penghala jalan rondalu da siamatan safe thaltuk kha chu keeper che thakop mai dual corner heu ron dual ron pet big lo tlat kha chu tikhanin kan ho hun to khati chin kha kan da phut anga result le kan fiat huna tolam panga video tolama ronda tarlan kan tum do ne Joseph an thlang thako mai right left winger Jolan daluda ngama lo po manani tikhan michin thlang khan ni phot ro so